Hake ha Northeast TV and News and Entertainment Channel ni tabuk ni kok tumawo jotono lamsobo Friday Tripura hastana khoboi Northeast ni juda juda political and development news no nainani bagui narok choyoi naitongni Northeast and Political TV o channel no hake tinini kok tuma ungkha Rabi Debbarma Regional Committee Secretary Buni Buma Swngchar Yakarwi Thangmani Bishwa Bini Nokhung Kaimanda Baikeka Sajala Rabi Debbarma Ampi Block Ojaga Kaimanda Baikeka Ampi Block Committee President ni Ampi Block Committee President Borong Nazir Korida Koloi Ungwi Tong White ni Ampi Block Committee Ungwi President Borong Nazir Sanjoy Jamatia No Tei Regional President Subendro Almighty sini Buan Bagwi Hinwi Regional ni Committee sini senior leader Subendro Koloi No Khogoi sini tumi Kaimanda Faje Boni Amchai Jwngjal nang kumajo sini man Khuroksa boro bahai kaina sa highway finishing manda lai etabo ke sugmani sini oro ya phairo nai tabo sini party block president sini Sanjoy Jamatia sini ambai ini jeng oro Rajendra para Ampi Block Amchaoiyo Khuroksa Rajendra para phailajak o Rajendra para phaimen uddesho wngkha o mas ni 18 tarik o oro ni chini buku Khuroksa o Swngchar Yakarwi thangkha kaje bini Nokhungo jebabe khairokma haino jeng Tipra sangoi o hani bo sangoi jeng bono boni Nokhung boro haikhen jeng khairokmani bagui tini boni bwkhaleng thaniwo jeng kisa phano bagui nyalaimani a wan somung toino jeng tini phailaikha ar oro jagao jeng bishesh khlaiwi Tipra Mothani warriors bubagrani tui duljak bubagra obono dagebo saksakma hamjakma hai nini dofano hamjakdi nini borok apod bipod wngthaniwo nwng je mansak yak pholokdi a phwrwngmani bisingtini jeng tini oro sokpailaikha sini sikla motha hai kebo YTM ni block president Sanjoy Jamatia tongo TWF ni block president je kolija koloi tongo bono khoboi sini senior leader Subendro koloi Sanjoy Jamatia regional president tongo hingke sini subzonal chairman Bagwi Jamatia no khoboi sini teibo warriors rok bwkhaganang tini oro phai manjaklaikha to jeng je mansak bono jeng yak pholoklaikha ar aboni loge loge jeng oro tini je kuthum lainani bising phano ishwar ni thaniyo jeng obono sano je thoi thangnai o haingnai o Swngchar Yakarwi thangnai boni atta shanti manthong abono jeng ishwar ni thani jeng dewailai hamba